Chilimatu anapita koma ngakhale anapita asanakwanitse masomphenya ake pa dziko la Malawi. Ena petu kumafunsa kuti mawu amene akuchokeranso kuti ayendethu makosana okuti kunali kuyankhula kwa Daliso Kabambe amene ni mtsogoleri wa chipani cha United Transformation Movement. Paja ambiri tikutsatira bwino kuti lero pa 13 June chaka chimene cha 2026 kunchewu kunsipe kunalito mwambo opanga anniversary mausoleum ya aleti Dr. Saulos Chilima. Paja aku family ya aleti Dr. Saulos Chilima nakonza mwambo umene opanga anniversary mausoleum imene kunchewu. Ndi pa mwambo umene usanayambike paja anayamba ndi mwambo wa mapemphero amisa amenewo. Ndi after pamenepo ndi kumeneno kunali kupanga anniversary komanso tinaona kuti kunalinso mwambo oyala nkhata kumeneko. Ndi paja tinatsatira bwino kuti pamenewo kunayitanidwa andale osiyanasiyana zipani zosiyanasiyana kupatulapo chipani cha Malawi Congress Party. Paja mbuyomu Njawala anachita kunenesa kuti chipani cha MCP sakuchifuna kumeneko. Ndi tinaona kuti kumbali ya boma amene anayimira Amutalika ndi kutino ndi anduna aza maphunziro a Bright Msaka komanso tinaona kuti Jane Msaka komanso Enoch Chihana anali kumeneko. Ndi zaketu tinaziona mmene zinakhalira kumeneko. Tinaonanso kuti kunali a Joseph Banda ndi a spouse yawo a Richard Banda komanso andale osiyanasiyana azipembedzo ndi ena otero. Nawo after mwambo umene utatha tinatsatira bwinobwino mmene zinakhalira kuti no chipani cha United Transformation Movement chinakonza mwambo wakumbukiratu aleti Dr. Saulos Chilima umene unachitika pa Nchewu Stadium. Kunali ma speech kumeneko amene anayankhula Daliso Kabambe ngati mtsogoleri wa chipani cha United Transformation Movement ngamakankhani okhuzana ndi aleti Dr. Saulos Chilima. Kunalinso mwambo oyasa mekendro kumeneko umene titha kusimikiza kuti kumalizika cha kumene mwambo umenewo. Tateni tioneko mmene zinakhalira pa mwambo umenewo oyasa mekendro isanapitirire nkhaniyi. Ndi cholinga choti tithe kuyitsata bwinobwino. Cruzaba. Taona pamenepo mmene zinakhalira anthu kuyasa makendro pokumbukiratu aleti Dr. Saulos Chilima. Paja tikumbukira bwino kuti aleti Dr. Saulos Chilima anatisiya pa 10 June chaka chimene cha 2024 pamodzi ndi anthu ena 80 pameneno amapita kumaliro amalemu alafu Kasambala. Ndi after ngozi ya ndege zinakhalira ambiri nkhani zake tizitsata bwino ngakhale kuti ku chipani chimene cha UTM komanso anthu ena amanena kuti sakhutirabe ndi mmene inakhalira imfa imeneja potengeranso ndi Mananali TV Felix Njawala komanso anthu ena kumeneko. Tentonekonso zimene anayankhula mkulu wina wake wa ku chipani chimene cha UTM konesa kuti samakhulupirirabe kuti inali ngozi. Amona kuti aleti Chilima anachita kuzimisidwa ndi magayi a Kongresi. Ndimafuna ndithokoze a President a Professor Arthur Peter Mutalika olasali panopo tinkase mphanawo zina ndi zina koma sanaphedwe Saulos kuti viya anachoka omoyo anabwera omoyo koma tidapita kwina kuja kuchiyangawa ndizija mmaziona zija aliyese kumumanga opanda zifukwa kumuyotsa m'maunduna osiyanasiyana kumupanga nkhanza zosiyanasiyana mapeto ake ndiziya zinakathera kutiko kuchiyangawa. Chabwino taona mmene wayankhulira mkulu ameneyi akuoneka zonena kuti ndi mmodzi mwa anthu ameneno amanena zonena kuti aleti Dr. Saulos Chilima anachita kuzimisidwa ndi magayi a Kongresi. Chifukwa mwina tinaona kuti mu interview ya mbuyomu Felix Njawala anazayankhulapo kuti MCP sakuyitanidwa kumeneko makamaka neki ya ku MCP sikuyitanidwa potengera kuti ena ake ndokwiya ku chipani chimene cha UTM ndi atha kukafunga maduka kumeneko kugendatu magayi amenewa. Nkhani zake ndi ngati zimenezi monga mmene taonera pamenepa. Zimakosana a Daliso Kabambe
Komabe anapitiriza kufotokoza makamaka nkhani yokhuzana ndi aleti Dr. Saulos Chilima akutitu aleti Dr. Saulos Chilima asanamwalire anayikatu chikhulupiriro mwa Malawi ochuluka makamaka pa nkhani yokhuzana ndi tsogolo la dziko la Malawi. Ndi ambiri timatsata bwino kuti munthu ameneja aleti Dr. Saulos Chilima ali moyo analitu ndi slogan yawo makamaka ku chipani chimene cha United Transformation Movement. Slogan yake ambiriso tikuitsata bwino pano adaliso kabambe anapitiriza kufotokoza kunazona kuti chomvetsa chisoni ndichonena kuti ngakhale aleti Dr. Saulos Chilima anali ndi masomphenya okhuza ndi tsogolo la dziko la Malawi, komano masomphenya amenewo anapeza zoti asokonezeka afuna ndikuti achilima atamwalira dzuwa tolikoswa mtengo aliyense akuona. Komabe anapitiriza ndi kufotokoza kunazona kuti ngakhaletu izi zili chomwecho maloto samafa, iwo ndithu achilima anapita koma maloto awo sangafe. Kuphatikiza pamenepo malingaliro samatha. Pano ndi udindo wa anthu amene anasala ali moyo kutino apitirize maloto amenewo ndi cholinga choti azathe kukwaniritsidwa. Ndeno potengera kuti anapanga aneveo chiliza cha malemu a Dr. Saulos Chilima ndakuti chiliza chimenecho chikhaleno chikumbuso kwa wina aliyense kuti maloto amenewo akhala akwaniritsidwa, anthu azikhala ndi mafunso ngati amenewo kutino anthu akwaniritsa maloto amenewo komanso anthu a Malawi akhala akhulupirira masomphenya amenewo ameneno aleti Dr. Saulos Chilima anali nawo. Kuphatikiza pamenepo Malawi akhala akupitirira kumanga dziko la Malawi komanso ndikutino Malawi ngati dziko lisintha. Nde akuti Amalawi ngati asiya sakukhulupirira makamaka maloto amene aleti Dr. Saulos Chilima anali nawo, ndikuti Amalawi amenewo samamvetsetsa aleti Dr. Saulos Chilima. Nde anapitiriza kufotokozera kunazo kuti aleti Dr. Saulos Chilima sanavomereze kugonja makamaka pa masomphenya amene anali nawo pa nkhani yokhuzana ndi dziko la Malawi. Ndi analipo ndi mishoni ku dziko la Malawi, mishonito yozathekesa zinthu zomwe zimaoneka kuti ndi zosatheka. Nde timatsata bwino kuti paja nkakonda kuyankhula kunenazo osaopa komanso osafowoka. Of course tikasatira narrative yankuluyu amene amayankhula nkhani yokhuzana ndi aleti Dr. Saulos Chilima kuno munthu amenewo pamene anali ndi Peter Mutharika mtsogoleri wa dziko amenewo ngakhale panali kusemphana chani pano sanakhale ndi maganizo ngati amene anali ndi magayi a chipani cha Malawi Congress Party afunatu kuwazimisa aleti Dr. Saulos Chilima. Nawo tikatsata bwinobwino kuti paja kuli Commission of Inquiry imene akuyendesa ndi ad hoc committee ya ku parliament. Nde tikukhumbira kuti ma narratives ngati amenewa azatha kapena kuchepa after ndekuti committee imeneyo ikazamaliza kafukufuku ameneyo kutino pamene paja inali ndi ngozi kapena magayi amenewo amene akukhala kulozedwa zala MCP kutino ndi amene anazimisa Chilima anachitapo china chake. Pamene no Benjamin Kaluwa amanankhula kunena zona kuti iyetu ali ndi chikhulupiriro kunena zona kuti pavute olo pasavute komano chipani cha United Transformation Movement nthawi yake ndithoti chizalamulira dziko la Malawi. Ali ndi chikhulupiriro chimenecho komanso amayankhula kunena zona kuti amafuna bwino makamaka magayi amene akulamula boma patakali panopa, komano anali kudandaula kwambiri makamaka mmene nzika zimene zili ku dziko la South Africa zokumana nazo ku dziko limene. Ndi nkhani zake ambiri tikuzitsata bwino. Ndi amayankhula zimenezi kuti nzika zimene zikumana ndi mavuto amene nkhanitu ndiona kuti magayi anapita kumeneko chifukwa chakuvuta kwa ma opportunities. Of course potengera ndi zimene anayankhula Benjamin Kaluwa nkhaniyo ndi ndiona anthu ndithudi ambiri ali pa chipinjo makamaka kwa magayi amene ali ku Durban paja tinaonanso umene zokhalira pa Sherwood kumeneko anthu akupeza zoti azimayitu akubereka ana pa campsite pamenepo conditions zake ndosalongosoka. Amene ali kosefu ndi amene ali kumadera ngati amene tili ife ndakuti chakuli mpopoko at least kumeneko ndikuti no situation iliko bwino. Ayi mmene monkhani zake ndi mmene zikuyendera sizote muli maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo alipo titha kufotokoza comment section kumati kumapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.